Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Erdoğan. Erdoğan. Neden Erdoğan? 2 sene öncesine kadar, hatta bir sene öncesine kadar Kılıçdaroğlu'ydu. İstenmeyerek de olsa Erdoğan'a geçti. Niye? Çünkü ortada yapılanlar belli. Fikrinizi ne değiştirdi efendim? Şimdi HDP ile konuşuyorsun, ne konuştuğunu söylemiyorsun. Gizli konuşuluyor. Onu bilmek istiyordum. Böyle gizli yapılan şeyler bana şey geliyor. HDP ile işbirliği yüzünden Erdoğan oy verdi. Değil, yapabilirsin işbirliği ama gizli yapma, açık yap. Siz efendim? Erdoğan. Bizim adayımız Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu? 20 senedir iktidarda var olan hükümet bu millet için hiçbir şey yapmadı. Biz bir şey görmedik. Tabii ki Kılıçdaroğlu. Tabii ki CHP. Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu? Mecburiyetten. Erdoğan. Neden Erdoğan? Neden? Türkiye'nin menfaatleri için. Yani şu anda Kılıçdaroğlu'na ya da CHP'ye oy verenleri kesinlikle PKK ile birlikte olduğundan dolayı Erdoğan. Her zaman Erdoğan. Erdoğan. Siz neden Erdoğan? Başka lider yok. Erdoğan varken Kılıçdaroğlu'na ne işimiz var bizim? Kılıçdaroğlu tabii ki. Kılıçdaroğlu. Zeki insan, akıllı insan ya. Türkiye'de bir 3 tane zeki insan varsa biri Kılıçdaroğlu. Hesap uzmanı. Kılıçdaroğlu. Erdoğan. Neden Erdoğan? O kadar adamı, onların hepsini ben bu ülkeyi yöneteceğine inanmıyorum kardeşim. Neden Erdoğan? Sonuna kadar. Çocuğumun geleceği için. Ben açık olarak diyeyim Erdoğan. Erdoğan tabii ki. Erdoğan tabii ki. Neden Erdoğan? Meydanda. Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan tabii ki. Neden Erdoğan? Her şeyle Erdoğan çünkü yapılan her şey ortada. Mesela nedir? Yani köprüler olsun, birçok hizmetleri var. 80 yılda olmayan hizmetleri kendisi yaptı. Ekonomi ne durumda sizce? Ekonomi kötü olabilir. Bu dünyanın her yerinde ekonomi zaman zaman kötü olabiliyor. Ama sonuçta düzeltecek de o kendisi. Erdoğan. Kılıçdaroğlu. Erdoğan. Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu? Sonuna kadar Kılıçdaroğlu. Bence Muharrem İnce. Yani neden İnce? Atatürk'le sorunu yok. Atatürk'le sorun olan babam parti kursa oy vermem yani öyle bir şey. Yani böyle bir CHP'nin içinde de problemli insanlar var. Yani etnik bölücü insanlar var. AKP'yi de pek fazla tutmuyorum. Ama Önce geçebileceğini düşünüyor muyuz? %10-11 diye düşünüyorum. Evet. Erdoğan. Ben Tayyip Erdoğan tabii. Benim adamım AK Parti. Kılıçdaroğlu. Sonuna kadar Kılıçdaroğlu. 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 Kıtlağına kadar Cumhur İttifakı. Erdoğan. Neden Erdoğan? gibi dünyada bir insan yok. Adama soruyorlar. Fındık nerede yetişir diyor. Urfa'da diyor adam ya. Şanlıurfa'da diyor. Bu adamdan ne beklenecek? Hiçbir şey Akşam beklenmez. televizyon programında uyuşturucudan bulacağım diyor parayı. 300 milyar lirayı. Uyuşturucu paranlarından alacağım diyor. Temiz para. Böyle bir adama nasıl güvenip parayı versin bu Ben millet? bir hap için 3 gün hastaneye gitmiş gelmişim. 3 gün bir hap. Onu da adamını bulduk da aldırttık onu. Evet. Başka şey alamadık. Bir kutu haptan O 2 zamanlar tane hep biliyoruz veriyorlardı ya. Kılıçdaroğlu döneminde. Bir kutu haptan 2 tane. 2 tane tek olarak. Böyle bir insana nasıl güvenip parayı verecek? Devlet Bahçeli. Erdoğan. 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 Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu efendim? Görüyorsunuz yani yalancılıkla her şey belli yani. Kılıçdaroğlu. Erdoğan tabii ki. Merhaba. Kılıçdaroğlu. Siz efendim? Kılıçdaroğlu tabii ki. Erdoğan. Erdoğan. Neden Erdoğan efendim? Kılıçdaroğlu PKK'larla biri oldu yani. Maalesef Kandil destekliyor onu. Mutlaka savunma sanayimizin güçlenmesi için, ülkemizin bekası için Erdoğan. Kılıçdaroğlu'nun yanlışı HDP'nin bir olması. HDP ile bir olmayacaktı. HDP ile bir olmasaydı Kılıçdaroğlu'nu destekler miydik? Gene desteklemezdim. Muharrem İnce'yi desteklerdim. Tabii Kılıçdaroğlu Erdoğan. Kılıçdaroğlu bir de kim için çalışıyor? Amerikalı. Kimin sözcüsü? Amerikan sözcüsü. Kiminle işbirliği? Türk askerine, polise kurşun sıkanınla işbirliği. Bu mu Kılıçdaroğlu? Bu mu vatansever? Bunların hepsi hain. Erdoğan'ı destekliyoruz efendim. Erdoğan tabii. Sonuna da Erdoğan. Ben zaten AK Parti üyesiyim. Erdoğan bence. Erdoğan. Erdoğan. Abicim Erdoğan'a vereceğim ben. Neden Erdoğan efendim? Abicim şu anki şartların farkındayız. Fiyatların arttığının farkındayız. Ekonomik olarak hepimizin sıkıntıda olduğunun farkındayız. Fakat hani şu an Erdoğan'ın karşısında devleti idare edecek bir yönetici olduğunu zannetmiyorum açıkçası. Kılıçdaroğlu devleti idare edemez. Erdoğan. Fakat tahminime göre Erdoğan'dı. Ben öyle düşünüyorum. Tabii ki Erdoğan. Ölene kadar Erdoğan. Başka adam tanımam ben. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu canım. Ben Erdoğan. Reis sonuna kadar. Kılıçdaroğlu. Tabii ki Erdoğan yani. Kılıçdaroğlu. Değilsin. 20 sene oldu. Değilsin artık. Erdoğan. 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 Siz efendim? Aynen Erdoğan. Kılıçdaroğlu. Erdoğan. Kılıçdaroğlu. Ülkeye aydınlık gelsin. Bıktık. Erdoğan. Kılıçdaroğlu. Yok ben Kılıçdaroğlu. Erdoğan. Erdoğan. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan? Erdoğan tabii ya. Kılıçdaroğlu. Erdoğan Kılıçdaroğlu kim ya? Neden Erdoğan efendim? Ay neden? Ay, adam gibi adam.
Dünya tatlısı aynen. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu tabii. Kılıçdaroğlu. Siz efendim? Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Erdoğan. Kılıçdaroğlu. Yani şimdi Erdoğan'ı konuşmanın anlamı var mı? Erdoğan tabii kim olacak? Kılıçdaroğlu'nun neyine güveneceğiz öyle bana? SSK istatan adamlar Sen ona reise vereceğiz. Ulan it ol it seni. Tabii ki Erdoğan. Tabii ki Erdoğan. Neden Erdoğan? Neden Erdoğan? Bir yaptıklarına bakacaksın. Ben acil 112'de çalışıyorum. İlk işe girdiğim zamanla bugünü kıyaslıyorum. Hasta çıktığı zaman 20 litre mazot korsan hastan gidiyordu. Ama bugün ne diyor devlet? Mazotunu koyacaksın. Hasta sahibi elini bile vurmuyor. Götürüyoruz, teslim ediyoruz. Yerine teslim ediyoruz. Doktora teslim ediyoruz. Hasta sahibine de diyoruz ki hastam burada. Bundan daha iyi ne olabilir? Ben 112'ciyim. Her zaman Erdoğan, yani bir şeyleri görmek lazım, kör olmamak lazım. Allah herkese göz versin. Kılıçdaroğlu. Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan değil. Kılıçdaroğlu. Neden vazgeçtik? Yok, yanlış, dilim sürtüştü. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Ya tabii ki Kılıçdaroğlu. Kime vereceğiz biz?